Тӗрлеме, ҫыхма, тӗртме, ҫемҫе пуканесем тума, ӳкерме ӑста. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулта вӗрентекен Наталья Дмитриева чӑн-чӑн ал ӗҫ ӑсти. Хӑй мӗн пӗлнине маҫтӑр ачасене те вӗрентет. Ку пирӗн тӗртмелли станок. Ҫак станокпа эпир урокра ачасемпеле тӗртме тӑрӑшатпӑр. Ӗлӗкхи ҫамрӑксем, хӗрарӑмсем темелле, пурте пӗлнӗ темелле ӗнтӗ. А Халь ӗнтӗ пирӗн манӑҫса пырать вӑл япала, ҫавӑнпа та эпӗ урокра кӑшт та пулин ҫав ӗлӗкхи ӗҫе ачасене кӑтартса, вӗрентсе, вӗсем ӗҫлесе, туса пӑхни те паха. Наталья Дмитриева сӑмахӗпе ҫак илемлӗ эрешсене тӗртсе тума йывӑр мар, ӗҫ йӗркине кӑна ӑнкармалла. Унсӑр пуҫне тата чӑтӑмлӑхпа тӑрӑшулӑх кирлӗ. Вӗрентекен урокра ачасене тӗрлӗ ӑсталӑха алла илме пулӑшать. Хӗрачасен тем тума та пӗлмелле, тет вӑл. Ачасене вӗрентме чи малтан хамӑн вӗренмелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсене тӗрлессине, ҫыхассине, бисерпала ӗҫлессине чи малтан хамӑн туса пӑхмалла пулнӑ. Мӗнле ӗҫлемеллине каҫпа ӗҫ хыҫҫӑн киле килсессӗн, ӗҫсене пӗтерсессӗн ҫав ӗҫсемпе лараттӑмччӗ. Наталья мӗн ачаран илем патне туртӑннӑ. Нуски алсиш ҫыхма вӑл аслисенчен вӗреннӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра нумай ҫӗнӗ технологи алла илтӗм, каласа парать ӑста. Ӗҫрен пушӑ вӑхӑтра пуканесем, ҫемҫе теттесем ҫыхать, тӗрлӗ япала ҫӗлет, бисертан капӑрлӑхсем тӑвать, тӗртсе илемсем ӑсталать маҫтӑр. Шкул ачисем унӑн урокӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Наталья Николаевна урокӗнче пире питӗ интереслӗ. Ун урокӗнче скучно пулмасть. Эпир бисертан, браслетсем, кольцӑсем тӑватпӑр, хамӑр валли бусы ҫыхатпӑр, ҫӗлетпӗр, саппунсем ҫӗлетпӗр. Наталья Николаевна ялтах пирӗн валли кӑсӑкли, интересли тупса парать. Уроксем питӗ лайӑх, мана питӗ килӗшет. Ҫавӑн пекех пултаруллӑ маҫтӑр ӳкерме те ӑста. Тӑватӑ ача амӑшӗ кашни чун тӗпренчӗкӗн портретне тунӑ. Ҫакнашкал картина ӳкерме уйӑха яхӑн вӑхӑт кирлӗ. Унсӑр пуҫне тӑван ялӑн илемлӗ вырӑнӗсене ҫут ҫанталӑка ӳкерме кӑмӑллать. Хӑйӗн ӗҫӗсемпе вӗрентекен пӗрре мар районти куравсене хутшӑннӑ. Чун киленӗҫӗ вӑй-хӑват парса пурнӑҫа илем кӳрет, тет вӑл. Алӑ ӗҫӗнче вӑл хӗрарӑма пур енчен те илем кӳрет темелле. Ӗҫ хыҫҫӑн канса ларса хӑвӑн кӑмӑлна ҫӗклентерме, лайӑхрах та лайӑх тусассӑн кӑмӑл ҫӗкленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.